Saan siya nakakaposisyon na? Kaya ang galing mo. Wait lang, wait lang. Sabot tayo kayo ni ate. Hindi, baliktad nyo amin eh. Parang madaya yung sa amin. Go ba yan? Go ba yan? Eh, baliktad mo ba yan? Love video yan. Go na ako! Go ba yan? Go ba yan? Oh, go, be, go, go. Pwede ka pumas, boy. Pwede ka lumipat, ah. Pwede ka lumipat ng peso, be. Masarap mo na sa... Go lang. Go, go, go. Dapat minsan pala ito eh. Go, Janine. Ay, Nix. Hey, counted na yun. Nandyan na eh. Hindi na nagsabi. Alam mo, babalikin mo pa. Hindi naman babalik pag nahulog. Go, Janine. Go, Janice! Go, Teresa. Go, Janine. Let's go, let's go. Pwede ka Sige, sige, go, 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 go. Go, Janice! Lipat! Go, Ja! Jit, usok! Jit! Yan. Teka lang, teka lang. Go na, Bel. Go na, Bel. Go, go, go! Lapit na! Okay na, let's go. Next! Let's go. Bye. Nice one. Dala, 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 dala. Dala, dala, dala. Tis, may naman din. Ano ka na dyan? Lapitan mo ang mga boy. Parang oh, meron galing. Go, Kai. Pangapat na kayo, di ba, Nick? Pangapat na yan? Pang-five. Go, Kai. Pang... Let's go. Jin! Pang ilan na ba? Pangapat na si Isay. Batak na batak na, oh. Nagpractice Easy! Bata. Easy. Casey. Jin! Batak tayo sa youth camp yan eh, oh. Manis. Mga pro, ah. Go, Sayra. Go, Sayra. Lugi na lang. Lugi na lang kasi hate na lang. Jill, kaya mo yun, Jill. Support mo. Next, next, next. Lalakad lang si Saya. Naglalakad lang. Grabe yung hindi mo makakasaklang na lang. Jill, makakabal na tayo, Jill. Go, Jill. Go, Jill. Yung next ka din pa yung makakabal. Sige lang, Jill. Slowly but surely. Ah, next, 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 next. Oh, next, bilis, bilis, bilis. Go, Eunice. Nice one. Nice one. Go, Eunice. Nice one. Nice one. Nice one. Say. Ang galing. Lipat ka yan. Nice one. Yun. Next, next, next. Fiona. Lipat, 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 lipat sa kabila. Dadan. Sino na last? Walang tulungan. Yung para ka namang ano niya. Parang magbibis. Ah! Baliktad. Ay, sino na kaya siya? Go, So, pagkala mo lang. Pagkala mo lang, so. Slowly but Ikaw kumain surely. na ano ka niya kanina? Limpyo. Yes, slowly lang. Kelvin, ikaw na next. Go, Kelvin. Go, go. Kala mo na.
sorry. Sorry. Usog mo konti, usog mo. Yan. Okay na. Wala pa. Dix, dito ka lang sa kabila. Lahat na yan. Grabe talaga yung leader namin. Grabe yung leader namin. Parang ano. Nakadress pa yan. Wala, partida na yan. Okay. Okay, kami! Okay, practice lang yun. Okay,